Blwyddyn yn ôl I heddi, dechreuais ar fy ngwaith a phenodi fy nghabinet I arwain Cymru yn ystod y pumed cynulliad. Mae'n wir dweud bod y 12 mis diwetha wedi bod yn gyfnod eithriadol yng Ngwleidyddiaeth Prydain a Chymru. Drwy gydol y cyfnod hwn, rydyn ni wedi parhau I ganolbwyntio ar gyflawni'r addewidion a wnaethom I bobl Cymru. Wnaethon ni addo cefnogi busnesau a chroi swyddi yng Nghymru, ac rydyn ni wedi gwneud hynny. Mae gweithwyr Tata Steel yn wynebu dyfodol mwy disglair erbyn hyn, ac mae hynny'n brawf o'r hyn sy'n gallu cael I gyflawni pan fydd llywodraethau yn gwrando ac yn cydweithio â busnesau. Mae ein gwaith I gefnogi busnesau yn talu ar ei ganfed, ac mae'r newyddion da yn parhau. Mae cwmni Aston Martin bellach wedi leoli yn Saint Tathan. Mae General Dynamics yn ehangu yn Oakdale. Mae 400 o swyddi o ansawdd uchel wedi cael eu diogelu gyda chwmni GE Aviation. Mae cwmni Cioptic yn Llanelwy yn parhau I dyfu. Mae cwmni ariannol newydd ar fin cael ei sefydlu yn Wrecsam a bydd yn creu 90 o swyddi newydd ac yn y mis diwetha rydyn ni wedi cyhoeddi 300 o swyddi yng nghwmni Carpeo Estate Planning yng Nghas Newydd. Mae ein buddsoddiad ym maes awyr Caerdydd yn parhau I gynnig manteision. Mae niferoedd teithwyr wedi codi bron I 20% yn y flwyddyn diwetha. Bydd teithiau yn cael eu cynnig I leoliadau newydd cyffroes gan gynnwys gwasanaeth uniongyrchol I Doha gan Qatar Airways a fydd yn cysylltu Cymru a gweddill y byd. Mae cyhoeddiadau o'r fath yn helpu I roi hwb I enw Cymru ar lefel fyd eang fel lle gwych I fuddsoddi a gwneud busnes ynddo sy'n helpu I esbonio pan fod Cymru yn parhau I ddenu mwy o fuddsoddiadau nag erioed o'r blaen. Mae'r ffigurau diwethaf yn dangos bod Cymru wedi denu bron I 100 o brosiectau newydd werth o leiaf 660 miliwn I economi Cymru ac yn creu neu'n diogelu mwy na 6,000 o swyddi. Rydyn ni'n gwybod bod llwyddiant Cymru yn y dyfodol yn dibynnu ar addysg a sgiliau pobl Cymru. Mae ein myfyrwyr yn werthfawr iawn I ni ac maen nhw'n gwneud cyfraniad enfawr I gymdeithas. Dyna pam, mae'n bod ni wedi cynnig y pecyn cymorth ariannol mwyaf hael yn y deyrnas unedig i'n myfyrwyr. Os ydych eisiau mynd i'r brifysgol, bydd ein system yn eich galluogi chi I wneud hynny. Rydyn ni wedi cyhoeddi 36 miliwn o bunnoedd I leihau maint dosbarthiadau babanod a chodi safonau, ac wedi dyblu'r cymorth a gaiff o'i roi I 15,000 o ddisgyblion difreintiedig. Rydyn ni'n buddsoddi 100 miliwn yn ychwanegol I wella safonau ysgolion ar draws Cymru gyfan, ynghyd â chamau I gefnogi athrawon a denu'r talentau gorau posibl i'r proffesiwn. Wnaethon ni addo diogelu a gwella yn gwasanaeth iechyd ac rydyn ni wedi gwneud hynny. Mae lefel y buddsoddiad yn y gwasanaeth iechyd gwladol yn fwy nag erioed o'r blaen. Mae hynny wedi'n galluogi I lansio ein cronfa triniaethau newydd gwerth 80 miliwn o bunnoedd I helpu bobl yng Nghymru sydd â chyflyrau sy'n bygwth eu bywydau I gael y meddyginiaethau a'r triniaethau sydd eu hangen ynnynt. Buddsoddi 55 miliwn yn ychwanegol yn y gwasanaethau cymdeithasol. Cynnal ymgyrchoedd mawr newydd I annog meddygon a nyrsys I hyfforddi, I weithio ac I fyw yng Nghymru. A gweld ein gwasanaeth ambulance yn mynd o nerth I nerth, yn cyrraedd ac yn pasio'r targedau I ymateb I alwadau bris bob mis ers Hydref 2015. Byddwn yn parhau I weithio'n galed I gyflawni ar eich rhan, I wireddu ein haddewidion ac I frwydro dros o chi a'ch cymunedau I sicrhau Brexit yn hwyro. Rydyn ni wedi nodi'n glir beth rydyn ni am I weld yn y dyfodol ac rydw I wedi ymrwymo'n llwyr I amddiffyn Cymru a sicrhau bod ein llais yn cael I glywed yn hollol glir yn y trafodaethau. Gyda'n gilydd, byddwn yn adeiladu ar ein llwyddiannau dros y 12 mis diwetha ac yn parhau I symud Cymru ymlaen.